Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Madzulo abwino konse kumene muli. Timafati kambirana za kaganizidwe kama Americans. Actually ku Venezuela kwachitika chivomerezi. Chivomerezi choopsa kwambiri. Chimene ndithu ukachiona. Chochititsa mantha. Yetu moti anthu ambiri ndithu anthu ochuluka 40,000 ena sakuoneka ena mwalira ena so zinthu zoti zosakhala bwino zimene zachitika ku Venezuela ndi ngozi ndithu ya zachilengedwe chabwino. Mufati kambe za kaganizidwe kama Americans. Ma-Americans afulumira kwambiri kunena kuti tikupita konkutu kathandiza makuti okay, tikupita konkutu kathandiza makuti komano ndimafahamu yang'ane kaye poyambirira penipeni kuti what happened. Poyambirira ma-Americans anapita ku Venezuela, anakagwira president ndi mkazi wake, tikunena pano akasunga ku ndende ku America. After that, akumatenga mafuta awo aku Venezuela. Ndipo achiro kunenera kuti mafuta tayali bwino kwambiri, mafuta zili bwino kwambiri. Dziko liche panopa akuti dziko liche panopa likuchita bwino, panopa akusangalala anthu akungosekerera akungomwetulira. Ifeso tikupeza maphinduso, ifeso tikuchita bwinonso. Trump aliro zitemerera kuti ife umwe uchako pamene zikuenda bwino kwambiri mafuta akutengedwa. You understand what I mean? And mafutawo pambuyo pakuti Venezuela poyambirira okay, anali awo mafutawo anali awo chaba kuti misika nthawi zina ndimene mavuta chifukwa zoti ma-Americans mafuta amafunaso okay, amafuna ndi amapasa ma-sanctions zipalo basi ndi amene amagula amenje ndi Russia, Iran, China, maiko khawukhamene nawo sakuti sitingatengere fe zimenezo tizikugula ni beni. Ndiye kupezeka kona kuti pano anawalanda okay, like president kumugwira mkazi kumugwira basi ndikumawapyeza amene alipo kuti inu mafuta atu muzibweretsa kuno. Ndiye pakatali pano akuti zili bwino kwambiri chifukwa akupanga zimene akufuna. Inu mukupezako ife sitikupeza mafuta anu akewo atapene pene zili bwino kwambiri. Venezuela is doing great also. It's a happy country now. But it took us exactly 48 minutes to win that war. We have the greatest military in the world, 48 minutes. And we've paid for the cost of the war, wait till you hear this, 28 times already. So the cost of the war, because we brought millions of barrels of oil out, and we're getting along great. The people running it, they're our people, they're great people. And the people are happy in the country. They have smiles. They were miserable. They were starving. But they have a lot of oil under that ground. You know how you find oil in Venezuela? Just look at the ground. You'll see oil bubbling up. They have so much oil. They don't know what to do with it, but they had a bad system. They're making more money now for the country than they've ever made before, and we're making a lot of money too. Pa time izi zachitika za ngozi ya chivomerezi. Statement yake imene akutulutsa Trump, statement imene akutulutsa statement ino kuti mafuta akuyenda bwino kwambiri kumeneko tikathandiza mini kuona kuti iwowo as long as akutengerani zinthu zanu ndikuti iwowo azibwera ngati kuthandiza akuthandizani. Actually system mane ndi ndrama zomwezo zimene Trump akuba ku Venezuela. We took over Venezuela in less than 1 day, and the oil is flowing, and we're getting along with them great. We're going to, by the way, help them with they had a tremendous earthquake last night that you read about, massive in Caracas. But we're going to help them out, but we did that. And Nino,
ndimafuna mukuganizira ngati mu point inuyo mukhale ndi inuyo kwanu ndingoti kwanu, okay, kwanu akugwirireni akuti okay, inuyo kwanu abwire akugwirireni makolo anu, awagwire akawatsekere kwina kake, akakatsekera ndikuti anali ndi mbuzi, anali ndi chani, zinthu zanu zija azibwera anthu kumazatenga nawonso, okay, khanga kuti okay kumazatenga kumapanga misika, kaya muli ndi mbuzi chanchani mapanga misika zonse zijazo, afterwards azikuzani zoti mina lakugerani vuto kana wazire tibwera ubwena kumene kujako timathandizika mbuzi zawo zija timathandizika nawo bwino tibwe tipite tikathandize. Akuthandizani, that's not help. Akuthandizani ati foti inyo malolera kuberedwa. That's what it means. Like, yeah. So yeah, they are Trump mayankhidwa undali. I mean, I also ndana Marco Rubio, Secretary of State, naye akamba zomwe zati for tathandize makuti athandize. Already deploying search and rescue teams from Fairfax County, Virginia, and Los Angeles. There'll be some others we'll add. That's their most immediate need right now is search and rescue efforts. They have a much of collapsed buildings, and so they'll need a lot of help in terms of digging through that. The airport there is badly damaged, so we'll have to rely on the Department of War to deploy assets there. And then we're also helping them with some overhead imagery, especially in coastal areas where they don't have full visibility over what the damage has been and what the impact has been. Those are the acute, like short-term needs over the next 48 to 72 hours, because in search and rescue, you're trying to get to people while you can still save their lives. They're buried under rubble. And other countries are responding as well. The Qataris have already offered assistance, as we spoke to them earlier today as well. El Salvador has stepped up, and multiple countries around the region, including Chile and others, have reached out to us to communicate and get that happening. As we move forward with that response, with the sort of the short-term phase of response recovery, the second phase, of course, will be identifying their more longer-term and acute needs. What are the things over the long term they're going to need help with? We'll have a better assessment of that after the next 48 hours when we're on the ground and as the Venezuelan authorities get more visibility as to the level of damage in terms of housing. Where do you put all these people that don't have anywhere to go live? What we can do to help restore or help them restore their communications, their internet, their telecom, and so forth. We'll also have to manage what we expect is going to be a surge of private donation. I can imagine that there's going to be a lot of people from the United States and entities in the United States. We've already been in touch with some of the leading charities, but I know at the local level, particularly in places like where I call home in South Florida, there'll be a lot of people that are going to want to step forward and help and provide assistance. And we just need to find the way that we can step in and provide logistical support from that. In addition, of course, we've already stood up our disaster response teams at the Department of State and our humanitarian efforts. It's something we did very well in Jamaica after that storm, and it's something we're really prepared to do. Nde akamabwera muti amafuna zoti iwe uzithokoza akuti thokoze kuti ukuthandizana inu mafuna mukutibera apawo mukuba definitely mukuba amafuna ambiri. I mean mukubanga drama kwambiri. Even Trump wanayankhula kuti even nkhondo yakuyani asadandaula Venezuela ipanga cover mafuta ku Venezuela apanga cover nkhondo yakuyani kaganizidwe kamene kangamete mana kuti akaka sikabwino ndikopondereza uyende kumati bwerani hey like kuchemelela chani kubako that's kumele ndikuba completely kuba kumeneko guys, thank you so much, Malawi and cameras.